Ма хаза Ӏамал ю-кх хӀара. Ма йоккха ял ю-кх иза йинчун, ма ша АллахӀ. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь дийцина, цхьа бусулба стаг шен бусулба ваша волчче вахара кхечу юрта. АллахӀа малик дахийтира цунна тӀе, иза некъахь а волуш. Цо хаьттира: «Хьо стенга воьдуш ву?» Цо жоп делира: «Сайн бусулба ваша волчче зерат дан воьдуш ву со». Цхьа хӀума цуьнгара хьашт хилла, цуьнгара цхьаъ оьшуш воьдуш-м вац хьо аьлла хаьттира тӀевеанчо. Цо элира: «Вац, АллахӀан дуьхьа иза дукха везарна воьдуш ву со». ТӀаккха цо элира: «Со АллахӀа даийтина малик ду, АллахӀана хьо дукха везна хилар хьуна дӀахаийта. Цуьнан дуьхьа хьуна хьайн ваша везар санна, хьайн бусулба ваша волчче зерат дан, хьажа хӀотта воьдуш хьо валахь, лерамца иза дукха везарна, кхаъ бу хьуна АллахӀана хьо везарна».